Vinaka, ni sa bula vinaka tale na veiwekani, ni sa kidavaki tiko ena yakavi nikua, da vakavinavinaka tiko vei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo na bisikete mo dau gunititaka na draki mataka. Au sa gunititaka tu ga na veisiga qo. Au kauta mai dua na pakete na nomu, mai vakaraitaka tiko vei rau na qo. Oi. Se tiko ga vua na noqu begi, au guilecava tale meu kauta sobu mai, mo ni na raica na cava na irairai ni dua na pakete bisikete na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Au kerekere na Bakers Fresh qo, ko veitomani tu qo cava na December. Io. Ko na pakete qori, kania tu vamalua me cava na December. Wara me bulagi. Bulagi se uta. Ko e bisikete vinaka sara ga me rau sota vata dua na ti, kila na ti koko. Io. Sa qai au vakasucutaka. Paka. Tonia vakalailai na bisikete na Bakers Fresh Breakfast. Bakers Fresh. Awa, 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 kacivi dat, kacivi dat me vakadodonutaka. Bakers Fresh Breakfast Crackers. Tonia vakalailai na bisikete. Me kua sara ni dada sara. Io. Me malumu ga vakalailai. Qai o yanitaka cake na bata. Oh, man, noqu favorite sara qori, man. Yanitaka cake na bata. Oti ya qai vakataqara tale na dela ni bata, ya qai vakataqara tale ni kina na peanut butter. Io. Oti ya qai vakataqara tale dua tale bisikete i cake me rau rua rau veitaqavi. Io. Nomu sa katia vaqo, me qai drodro tale mai vaqo vei iko na bata vata kei na. Oti ya qai drau laveta na memudrau bilo ti koko. Io. Masu se kua? Na masu sa caka oti. Oi, okay, masu sa oti. Iko, rogoca, iko kania ga, sa qai tu vakarau ga nomu lewe ni vale me qusia toka na bata. Io. Ia, ni da veitalanoa tiko ga na bisikete, na memudou ceni ti na mataka lailai ni mataka. Dina. Ni sa talai luvemu. Me sa laki volia mai na kemudou bisikete mai katalau ni mataka, se na memudou ilavo ni ti. Qori. Ena yakavi nikua tukuna vaqo, luvequ, nanuma tiko na bisikete, volia mai na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Rua na veiwatini mai Nausori. Rau sa charge taki tiko ga na dua na cala ni nodrau kauti luvedrau yalewa. Io. Me lai tiko vata kei na dua tale na tagane, me saumi. Se. Io, qo na trafficking beka, e? Io. O na gone yalewa qo, o koya na luve i tagane. Io. Oti ya, o koya qai mai vakawati tale o tagane. Vei dua na marama. Io, vei dua tale na marama. Rau sa qai timi vata o tama ni gone vata kei koya na watina vou qo. O, so. Me rau qai kauti luvedrau, e yabaki 16 na gone qo, se gone se yabaki 16 kina na ika, ena vula o Tiseba, ena yabaki 2018. Io. E yaco qo mai Nausori. Kena ibalebale na nona veisaumitaki o gone yalewa, e rau taura na itubutubu na ilavo. Isa, o rau sa qai kauti, o rau sa qai kauti luvedrau gone yalewa. Yabaki 16 qo kei na vanua sa wawa tiko mai kina o tagane, me rau laki tiko vata, rau taura na ilavo. Ia, yaco mai Nausori, sa charge taki kina ena dua na cala ni nona vakayagataka na luvedrau gone yalewa. Me laki veiyacovi, me rawa kina na ilavo, rau na veiwatini. Isa, keitou sa veivakananumi tiko na veiwekani qo na veiyakavi na Dredre Ga Mo Cegu, e? Dina ni so vei keda dredre tiko na bula e vale, ia qo sega ni kena gaunisala qo, e? O bibi, qo sa dua na itukutuku bibi qori, Mike. Ka vei kemuni na itubutubu, ta na, nanumi ira tiko na gone. Qai kaya musu kina ni luvedrau ga, e? Ni luvedrau ga. Sa sega ni rau lai cakacaka rau na itubutubu, rau sa qai cakava na cakacaka ya. Me rau lai volitaka na luvedrau gone yalewa, me rawa mai kina na ilavo, me bula kina na vuvale. A dua na tamani cala levu, rau sa veilewai tiko kina rau na veiwatini qo, vaka ga au sa tukuna oti, e yaco na cala ya mai Nausori, ena vula o Tiseba, ena yabaki 2018. Ena veivakavuvuli tale vei keda na itubutubu, e, so beka se ra cakava tiko beka na itovo qo, e, kerekere. Muduka, nanumi tiko na vuvale, nanumi tiko na bula ena yakavi nikua. Se vei Demesi? Io, dina sara. Keitou na vakabula tale tu ga vei kemuni na wekada, Watisoni vata kei Iona. Io. Rau na boys keitou sota na siga levu. Oh, right, right. Mai Maniava toka i Malora, vakabibi tale tu ga vei Wailei, au sa vakasamataka qo na yacana, sa cici cake qo noqu vakasama. Okay. Bula vinaka vei Father Chale. Bula vinaka vei Farik. Mai Maniava, okay, Malora. Au lai dredrevaki rau tiko na cauravou, e dau vosoti au sa ka kemudou na. Ko ni mai talanoataki keitou vakaca. Sa yaco i MHCC mai kau sa keda cala, au sa. Ko na siga levu. Qo. Na gauna drau lai kana kina drau qai waraki. Sega, keirau sega ni kana, keirau vakasarasarataki rau na gone qo. Io. Au sa lai duri tiko, au sa vaqarai dua vei rau. Sa leca. Qo vakavinavinaka ni marautaka o koya na vodo cake na escalator. Oi. Lai cau ira so mai. Ke o kauti koya tale ga me lai vodo vua na calculator. Calculator na ora na butubutu. Ia na dua mada na noda italanoa vei keda qo, na italanoa ga mai na vakacabe siga na mataka nikua. Rogoca, rogoca. Qo na italanoa ga me baleta na nodaru tutua. Noqu tutua, o Dos. Oi. Vilimoni Veilawa. So. O Turani mai Maniava. Brother. Io. Brother, mada na tacidaru qo sa. Sega, au talanoataka qo, na kedrau italanoa vata kei tamai Mana, o Kisi Junior. Io. Mai Nakoro. Qo na gauna se tu kina o koya mai Nakoro, o koya vakaivola ena dau ni vatagisivi. Io. O tutua Dos. Referee, io. A mani dua na maka dua na qito vakayacori mai i rara mai Ratu Luke. Qai rau sota na matimi ni Daria. Matimi ni Daria na yaca ni timi ya na Dobui, matimi ni Dobui. Matimi ni Dobui vata timi na koro. Veiwekani tiko. Na yaca ni timi Red Fish. Sa rau mai sota. Oti ya sa qai vaqarai o dau ni vakatagisici ka dina. Mani cici tu ga mai me vakarau na qito ya, butuka dua na qara, qai yavuki na yavana. Mani sega ni vakaitavi. Sa qai mani nanumi me vaka ga ni ra sa oso tu na dau ni sarasara, sa ra yaco mai na Na qito me caka ga. Na qito me caka. Sa qai vakasaqarai e dua, ke tiko se ni rara, ke vakaivola. Io. Se tiko vei koya na kila vaka dau ni vakatagisici. Me mai vakaitavi ena qito qo. Right. Na gauna sara ga ya, pasi tu mai o Tutua, dua na gumboot. Toro se balavu. A cava le lobo susu. Io, koya na de tu ga me mai sarasara. Io, sega ni nona inaki me mai vakatagisici. Sa ratou mani kerekere tu na komiti cicivaka tu na qito. Isa Dos. Au rogoca ni o kemuni vakaivola, va io, cegu vakacoka, io, au vakaivola na cakacaka qo. Au kerei kemuni mo ni na dau ni vakatagisici. Ena nodrau sota qo na matimi Red Fish vata kei na matimi Dobui. Io, ai, au na gone na Bunikadamu. Au gone na neitou timi. Au na gone ga mai Red Fish, au na Red Fish, au na sega ni. A qai vaqo, raica. Na gauna e soli kina vei iko na itutu qori, sa soli yani na dau ni vakabauti. Io. O ira na dau ni vakatagisici, o ira vakavulici keda. Iko na cakava qo. Ni ko na cakava, o na cakava ena dina. Io. So na gauna iko na lai vakaitavi so na vanua, o ni veiwekani se o ni veikilai vata kei so na timi. Io. O ni na lai vakatagisici kina me na kakua ni o veitovaki. Me vaya na kena ilakolako. Right. A vaqo koya, okay, sa donu, au sa na vakaitavi. Mani veisau na vavadua, mani sula mai na vavadua, ni sulu ni vakatagisici. A qai gole. Lako tu na qito, io, na yakavi e nanoa vaka me yakavi ni Vakaraubuka, caka tu na code. Ni dua na code e yaco na 5 na mita, ena soli na code qo vei naba walu. Ia naba walu tiko o Okisi o Jimi. Tavalena. Tavalena tiko. Na gauna sa mawi matau, mawi matau, vakarau cava sara tu ga na imatai ni veimama. Sa qai sasaga yani o Red Fish, sa qai matai ni gauna me yaco ni kina 5 na mita ni. Io. Ni Dobui. Ni Dobui. Io. Qai sa lako na 5 na mita qo, sa tamata sa oca. A on tu ka veitalia lako ya sa mani soli na code, sa na pil kina o. A lako tu ga tavale na code. Right, code sa na pil kina o tavale Okisi. Sa na tavale kina o tavale Okisi. A gole sara o koya, tara matai ni polo na 5 na mita ya, ratou cola tiko mai na gone ni Dobui. Qai o tavale keirau qo, ko naba walu tu, qai tamata levu dada. Tamata levu. Tamata levu dada. E, tamata levu wale tu ga, e. Tamata levu wale tu ga ni yago, e. E dada tu ga. Nona cici kina o koya na 5 na mita, ratou cola tiko mai na timi ni Dobui. Ratou na bui sara, e, kamata momo qaqa. Ratou cola tiko lesu mai me biu tiko na 22. Oti a lako tale tu na veipasi. Baci voleka tale na 5 na mita. Sa kaba koro tu na timi na koro. Lesu mai. Lesu mai. Lesu tale na polo vei naba walu. Sa ga yani, sa ikava ni nona cakava. Sa kila o Tuados, a na lusi na timi na koro. Sa mosi vei ref ni Red Fish. Io, ni Red Fish. Qai sasaga tiko. Sa qai vinakata tiko o koya me bau sikina la vei ratou i tuba. Me dua tale. Vei coach. Io, ka qo me veisau, me lako i tuba, o koya sa. Io. Sa sega ni rauta tiko qo. Ko sa rui gone lamulamu sara. Ko sa sega ni rauta tiko. Oti ga e dua ga na. Vata kei tavalemu tiko vaqo. Dua tale na polo lako mai, bati ni laini sara ga na kona. Cici yani o koya me cici yani na laini tiko, ratou baci cumu tiko ya, tuma. O tavale keirau qo ko talanoataka tiko o James. O koya na kena tamata levu, o koya ke vakadodonu ga vodo, dua ga na score. Io, tamata, tamata. Ni gone lamulamu tiko. Tara ga na koya na polo, mani dua na kena icumu vaka i tuba, sa nona sitokini sara ga, dreta mai na yellow card. O ref. Tutua, o Dos, o ref. Dreta ga mai o ref. Solia vei koya. Tuba. Sa lako tu na qito, oti me veimama. Veimama me vaka ga ni timi ni na koro. Lako mai o koya me kera, ei, kera mada na wai. Io. Via gunu wai o koya. O ref. Via gunu wai o ref vei iratou na gone mai na koro, timi Red Fish. Sa vaqo mai o Ju. O Ju sa vaka me cudru. Shh, Dos. A cava na tiko? Io, nona yellow card ya e curu i tuba. E curu i tuba. Ai, e dua ga e lewa i loma ya, o ref ga. E sega ni dua na cala e cakava o tavale. Rogoca ga na cava e biu kina i tuba. Lako i tuba. Lako i tuba, sa lako mai o koya, lako mai tuba, sa mai tarogi, shh, Dos. A cava e leqa? A cava e leqa? Sobo ni ya. O iko mo laki, iko sa oca. Sa mai roka nia. Nia. Iko lai, iko mo sa oca. A vaqo koya, iko kevaka ko na qito tiko, o kedatou na lusi. Me veisau, me dua me kaukauwa cake me kemuni. Na gone sara turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Baleta ni o tavale keirau qo o Okisi, o kila ni vakarorogo sara tu mai Wainunu. O koya e vinaka me sa biu tu baleta ni gone lamulamu. Sega ni macala a lai jikitaki tu vakacava me number one.